Namanya siapa nih? Tayo. Mama buka. Tunggu dulu. One, two, three, four, five. Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane? Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane? Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Oh, Man. gimana sih? We know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Dadah. Do you know the Muffin Man,